Malawi Today. Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Maunduna komanso nthambi za boma azilangiza kuti ziyambe kugwiritsa ntchito ndondomeko za makono zofalitsira mauthenga kuti azithandiza anthu mosavuta. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ayankhula izi pomwe amakhazikitsa ndondomeko ya mauthenga a internet okhuza kusintha kagwiridwe ka ntchito za boma mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati kugwiritsa ntchito makompyuta kuthandiza kuti ntchito za kusintha kagwiridwe ka ntchito mboma kazichitika mwadongosolo komanso poyera. Dr. Ansah atiunso ndi mwayi woti anthu m'dziko muno azidziwa zomwe boma likuchita poti nawo azitha kuona momwe boma likusinthira ntchito zake kudzera pa makina a intaneti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu ogwira ntchito mboma kuti achilimike pogwiritsa makina a kompyuta kuti Amalawi azipeza mauthenga ofunikira pa chitukuko. Bungwe la United Nations Development Program UNDP layamika dziko la Malawi kamba kukhazikitsa ntchito zokhuza mauthenga akasinthidwe kogwirira ntchito mboma. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Achika Charles Aniekwe ati ngati ndondomekozi atadzigwiritsa bwino ntchito zithandiza kuti dziko lino likwaniritse masomphenya a chitukuko. Aniekwe ati zizili chomwechi potengera kuti anthu omwe amafuna thandizo mboma azilipeza mwachangu komanso mosavuta pa makina a intaneti. Mene zateremu ndiye kuti maunduna, nthambi komanso mabungwe a boma akuyenera kusiya kugwiritsa ntchito mapepala popereka malipoti, makontrakiti ndi ntchito zina pomwe adzigwiritsa makina a kompyuta omwe awakhazikitsawa. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Boma lati lonika malingaliro komanso mfundo zomwe zili mu ripoti la nthumwi za European Union zomwe zinayang'anira chisankho cha pa 16 September mdziko muno. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ayankhula izi ku Lilongwe pomwe nthumwi za European Union Election Observer Mission zinakakumana nawo. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Nthumwi za EU zomwe zinayang'anira nawo chisankho cha pa 16 September ku Malawi zatulutsa ripoti lawo lotsiriza lamene anaonera chisankhochi. Ripotilo latchula zofowoka zingapo zomwe akuti anaziona pa ndondomeko za chisankho. Ripotilo lapereka malingaliro 21 omwe akuti akufuna boma ndi mabungwe ena achitepo kanthu kuti ntchito yoyendetsa chisankho iziyenda bwino kwambiri. Mwazina ripoti likufotokoza kufunika kuti olemba nkhani asamakondere polemba kapena kuulutsa nkhani zokhudza chisankho, kulimbikitsa amayi ndi achinyamata pa chisankho komanso kufotokozera komwe zipani zimatenga ndalama zawo zochitira kampeni. Kotero wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati boma liunika maganizo amenewa ndipo ati mfundozi zipereka danga loti mabungwe omwe amatengapo mbali pa chisankho apitirize kukambirana pa zimenezi. Iwo ati akuluakulu a boma ndi mabungwe oyenera komanso omwe akukhudzidwa aunikira malingalirowo ndi kupeza madera ofunikira kusintha mwansanga. Mtsogoleri wa nthumwi za EU wati dziko la Malawi likuyenera kukhala ndi ndondomeko komanso mfundo zomwe zikhoza kuthana ndi zofowoka kapena zopinga nthawi ya chisankho. Poyambirira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anakumana ndi kazembe wa dziko la Japan ku Malawi a Yoichi Oya omwe amaliza ntchito yawo ya zaka zitatu kuno ku Malawi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wayamika a Oya pokhala patsogolo kulimbikitsa ubale wa Malawi ndi Japan komanso kuthandiza chitukuko cha chuma cha Malawi. Japani ikuthandizanso Malawi pa gawo la ulimi kudzera mu mgwirizano wa luso komanso ndalama zomwe zikuthandiza kukweza chitetezo cha chakudya komanso kukulitsa chuma cha dziko la Malawi. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe amanga a Vitumbiko Mumba omwe anali nduna ya zamalonda komanso running mate wa chipani chotsutsa cha MCP pa chisankho cha pa 16 September chaka chino. Mneneri wa polisi mdziko muno a Lairo Chimtembo watsimikiza za kumangidwa kwa Mumba ndipo wati afotokoza zambiri za nkhani posachedwapa. Mkulu wa mabwalo a milandu a Rezini Zikamanda
wati mgwirizano omwe nthambi yasayina ndi nthambi ya zachilungamo ya mdziko la Namibia upititsa patsogolo ntchito zachilungamo mdziko muno. Cholinga cha mgwirizanowu ndi kulimbikitsa ubale komanso ntchito za nthambizi. Pomwe amasayina mgwirizanowu, azikamanda anati ubalewu uthandiza kuti mayiko awiriwa azigwiritsa ntchito njira zamakono pochepetsa milandu ya mabwalo komanso kufulumizitsa kayendetsedwe ka milanduyi. Chinsisi Moyo ali ndi zambiri mu ripotili. Nthambi ya zachilungamo ya dziko lino yasayinirana mgwirizano ndi nthambi ya zachilungamo ya ku Namibia. Uwu ndi mgwirizano oyamba wa mtunduwu omwe cholinga chake akuti ndi kulimbikitsa ubale pakati pa nthambi ziwirizi. Malingana ndi mkulu wa nthambi ya mabwalo a milandu kuno ku Malawi, Arizine Mzikamanda, mgwirizanowu upititsa patsogolo ntchito za mabwalo a milandu komanso kuonetsetsa kuti Amalawi akupeza chilungamo mosavuta. Iwo anati mgwirizanowu upereka mwayi kwa dziko la Malawi ophunzira momwe dziko la Namibia likugwiritsira ntchito njira zamakono mu nthambiyi. Zilipo ndithu zambiri zimene anzathu ku Namibia achita bwino ku nkhani ya kayendetsedwe ka kuweruza milandu. Poyamba tinene kuti ku Namibia anzathu achita digitize zonse zimene amachita makoti kotero kuti zimene zathandiza kuti milandu izifulumira ku makoti. Komanso akhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zoona mmene ntchito ikuyendera makoti. Panopa ndi komiti imene ithandizire anthu kuti atenge umwini wa chitukuko, umwini wa zimene akufuna mu dziko lawo, mu dera lawo, komanso pa banja lawo, komanso kuti azitha kulumikizana ndi boma ndi anthu ena onse okhudzidwa ndi adindo pa zimene akufuna kuti zichitike kuti moyo wawo usinthike. Makosolo ndi mbali imodzi ya ndondomekoyi, ndipo ayamika ni Nyalugwe, mkulu woyang'anira achinyamata mu Khosolo ya Mberwa, ati ndondomekoyi ithandiza kuti anthu akudera nawo adzitha kutsata momwe ntchito ya chitukuko ikuyendera mdera mwawo. Ganizo labwino kwambiri limene lithandizire kuti anthu azidziwa poyera zinthu zimene zikuchitika, ndipo kuti iwo udindo wawo ndi wotani kuti athandizire kuti chitukuko chipite patsogolo mdera lawo. Pamene kutero ndi kuti akupindulira chitukuko cha boma komanso dziko lonse la Malawi. Ndondomeko ya bwalo ikuthandizidwa ndi bungwe la European Union ndipo ikuyembekezeka kufikira maboma onse mdziko muno mtsogolo muno. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Bungwe loona za mulingo wakatundu mdziko muno la Malawi Bureau of Standards lachenjeza za mchitidwe osokoneza sikelo mwadala omwe ukulowetsa pansi ntchito za malonda mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Stephen Chalimba anena izi ku Lilongwe bungweli litaononga sikelo zosavomerezeka zokwana 730. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Sikelo zokwana 730 zomwe aziwonongazi ndi zomwe anazilanda chaka chino kwa anthu osiyanasiyana maka ochita bizinesi mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MPS Stephen Chalimba ati ntchito yoononga sikelozi ndi mbali imodzi yolimbikitsa chilungamo pansika pakati pa ogula ndi ogulitsa, poonetsetsa kuti sikelo zomwe akugwiritsa ntchito ogulitsa ndi zoyenera komanso zovomerezeka ndi bungweli. Achalimba ati pali zifukwa zosiyanasiyana zomwe zikuchititsa kuti mdziko muno mudzipezeka sikelo zosavomerezekazi, monga kulowetsa sikelozi mwachinyengo komanso anthu ena omwe amasokoneza sikelo mwadala ndi cholinga chofuna kubera ena. Anthu ena amatha kugula ndi kulowetsa mudziko muno mwachinyengo masikelo ena amene ali osavomerezedwa. Komanso pali anthu ena amene amagwiragwira masikelo mwina kuamanga mu njira zosiyanasiyana kuti asamayese bwino. Masikelo oteronso timalanda kapena ndi oletsedwa kuti agwiritsidwe ntchito pa malonda. Ndiye vuto limene limalowa koyambirira chifukwa cha katundu amene amalowa mudziko muno mopanda chilolezo chake, komanso anthu ena amene amalowetsa katunduyo mwapang'ono-pang'ono kudumpha amene amayang'anira za katundu olowa mudziko muno.
malinga ndi bungwe la MBS chaka chino alanda sikelo pafupifupi 2000 ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti pansika pali chilungamo. Mwezi omwe uno bungweli lawononganso sikelo zina zopitilira 600 m'boma la Blantyre. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a National Bank ati kampani za ntchito zachuma zikuyenera kuyika chidwi pothandizira kutukula maphunziro ndi cholinga chotukula dziko lino. Mkulu wa Center ya Top Mandala Wyson Kaira wanena izi pomwe banki imapereka madesk 77 ndi zipangizo zophunzitsira komanso zophunzirira za ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha ku sukulu ya Nankumba mu mzinda wa Blantyre. Banki yayika masiku 12 omwe akhale akupereka thandizo la chitukuko losiyanasiyana kwa anthu am'madera. Ndondomeko yothandizira madera amene atizungulira ku National Bank ndi ndondomeko yokhazikika ndithu, ndi ndondomeko imene inayamba pakanthawi, ndipo ikafika nthawi imeneyi yoyandikira nthawi ya Christmas timakhala ndi masiku athu 12 amene timapereka thandizo ngati mmene tachitira. So chimene chinatipangitsa kuti titabwera kuzaona malo ano tinaona kusowekera kungapo china mwa icho kukhala madesk, ndiye tinakonza dongosolo loti tiyathandizire amenewa kukhala nawonso tsogolo la dziko lino. Ku National Bank timayang'ana maphunziro ngati nsanamira ya chitukuko cha dziko, ndipo tikamaona kuti masukulu ngati amenewa ophunzira akuvutika timaganizira kuti kodi tsogolo la dziko likhala motani. Ndiye ngati National Bank tinachiona chanzeru kuti tithandizire kuti ophunzira athu azitha kuphunzira m'malo abwino osamalika, komanso ophunzitsa azikhala ndi chidwi chophunzitsa anthu amene ali pamalo ooneka bwino komanso osamalika. Ndipo mphunzitsi wamkulu wa pasukulu ya Nankumba Max Opiri ati ndi okondwa ndi thandizoli kamba kuti lithandiza kutukula maphunziro pa sukuluyi. Ngati ana Nankumba Primary School tilokondwa kwambiri chifukwa cha thandizo limene achokera ku National Bank. Tiona kuti ana athu amavutika kukhala pansi nthawi yambiri ma classes, tikubwera kwa madesk amene kuthandiza kuchepesa mavuto ena amene timakhala nawo pa nthawi imene ana amavutika kukhala pansi. Kubwera kwa chitukuko chimene chikuthandizira ana kuchita bwino ma classes, tikubwera kuti ana ambiri mwina amazibwerera pambuyo kumbali maphunziro awo kumajomba ndi zina zote. Timbabwera madesk yonse zithandizira kwambiri kuti ana athu asajombe komanso azilimbikira sukulu, komanso kumapeto kwa maphunziro athu ana azikhoza kuchita masika. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi MAZIM latsindika zakufunika kulimbikitsa njira za thandizo la zaumoyo kwa ana sukulu ponena kuti ana osadwala atha kuthandiza kukweza maphunziro. Mkulu wa MAZIM ku Blantyre Mayi Edna Kamwendo anena izi pokhazikitsa skimu ya Econo Special yomwe idzithandiza ophunzira a msukulu za primary ndi secondary. Mayi Edna Kamwendo akufotokoza. Feyo ngati MAZIM tinaona kuti panali gapu imene ana ambiri m'masukulu analibe cover ina iliyonse wapanga cover ngati health insurance. So chifukwa chimene chocho tinaona kuti tikuyenera tipange product imene ikapange kata ma needs awo ma student amene ali m'maschools omwe ali ku primary komanso ngakhale ku secondary school. Izi zithandiza ana ambiri kuti akhale m'masukulu kuposa ndi kuti azingokhala kuti mwina adwala apita ku nyumba, komanso makolo zachitira ubwino chifukwa kuti sakhala ndi madandaulo onena kuti ndikapeza kuti ndalama kuti ndimtengere mwana ku chipatala. Komanso ma schools zathandiza onena kuti asamakhale odandaula pamene mwana wadwala, azidziwa kuti ngakhale wadwala mwanayi komanso pali thandizo limene MAZIM ali nalo anapereka kwa iwo limene akhonza kuthandizika nawo ngati mamembala omwe apanga register ndi MAZIM. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe loona schools omwe saboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA Wycliffe Chimwendo wati dongosololi lithandiza kupititsa patsogolo maphunziro. Project imene ndiofunikira kwambiri poyamba timavutika ana akatidwalira timasocho chita nawo okha amene munake amakwanitsa kupita ku chipatala zolipira mapita, koma amene munakuvutika mthumba zimavuta. Koma apapa tsopano MAZIM abweretsa chinthu chimene chithandizana onse pa mtengo wake ndotsi ochepa umene aliyesa khozo kwanitsa 7,000 kwacha pa mwezi. Ndi ndalama koma si ndalama zambiri zoti munthu nkhozo lephera kuti akwanitse kulipira. Komanso zithandizana kuti ana akadwala tidzidziwa kopita nawo, asamavutike kujomba chifukwa cha matenda, kuchepereko chifukwa akalandira mankhwala nthawi yabwino, komanso chithandizo chofunikira ndi kuti sukulu izipita patsogolo, ana azitha kumakhoza bwino mklasi opanda mavuto ngati meza khazi kuchitikira mbuyo.
Munkhani za masewero matimu a mpira wa manja atsikana ndi anyamata mdziko lino akhala akubwerera m'bwalo la za masewero lero pomwe akumane ndi matimu a Tanzania komanso Kenya mu mpikisano wa Netball Africa Cup mu mzinda wa Lilongwe. Timu ya anyamata ya Kings ndiyo iyambe pomwe ikumane ndi Kenya 2 koloko pomwe Queens ikumana ndi Tanzania 6 koloko. Awa ndi masewero omwe ngati atapambana afika mu ndime ya semifinal. Padakali pano mphunzitsi wa timu ya Queens Peace Kaluwa wati timu iyi yakonzekera bwino ndipo wachenjeza osewera ake kuti asaiderere timu ya Tanzania. Tukudziwa kunewa kuti mwina amene tinayambira nkhale tinawina game apersonage koma masewero athu sanali bwino kwenikweni. Dzulo tinaona kusintha kakasewelede mwina ndi mwina ndiye tikupitirira kukhonzabe chifukwa choti tournament ino imakhala ano kumene yabwerako. Tournament imaphweka kuyamba koma mukamapita timu iliyonse imakhala itakhwima. Chitsanzo chabwino ndi mmene mwaonera even Tanzania yomwe itisewera nayo mmene game yoyamba inasewera ndi South Africa inaoneka kuti ngati sinafika koma mmene yasewera dzulo ndi Botswana yapeza kuti game yaso inavuta pamphuno ndi pamphuno kufuna kuchinya Botswana. Zomwe zikuonetserani kuti ndi timu yabwino ndithu ifeso sitingayibwerere mwachibwana ndiyongoyeneka tiwine basi kuti tikafike semifinals. Mwina tifufute machimo adzulowa nkumaona kuti kodi kusogolo kuzimatani chifukwa amanena nthawi zonse kuti kuyamba ukagwa sinde kuti wafa iya koma sasa uyende pa uyende ulendo ndi zomwe ifeso tikupanga. Ndikuichinya kwake Tanzania kuti zikhale kuti zapherezera bwinobwino ndiyongofunika kuichinya mwina ndi zigoli zochulukirapo. Ubwino wake chimene tachiona choti game yathu ili komalizira zomwe zingalipase bwinobwino kulingalira bwinobwino ndikupanga ma calculations athu bwinobwino tikayika target yathu tingonesesa kuti tikwanise target yathu kuti zinthu zitiyendere. Ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane na inso mitu yake.